Assalamualaikum. Hai, apa kabar hari ini semua? Semoga Anda sehat dan bahagia selalu. Mumpung akhir pekan, pagi-pagi saya mau ambil jahe dan petik jeruk manis di belakang rumah dulu ya. Saya mau bikin teh jahe buat ngobatin batuk saya yang udah berapa hari ini. Sekalian seduhin sari jeruk buat anak-anak biar mereka minum minuman segar. Selamat menonton. Putus.